Tony Lewis, y capten, yn edrych am Abi Davies. O, sy'n rheoli gampus mae heibio i Kelly Thomas. Evans ar ei ffordd o draws. Davies ar ergyd. Arbediad da gan Ffion Ashwin. Safle cychwyn da gan y gol geidwad. Ar arbediad yn gadarn. 19 munud wedi chwarae. O, mae dros ben y golwr. Mae Kelly Thomas yno i roi Aberystwyth ar y blaen. Y gic osod yn talu ar ei chanfed. Y golwr yn dod yn dani a ddim yn ei hawlio hi. A Thomas y dasg yn syml. 2 funud tan yr egwyl. Y gic i gyfeiriad Holly Hughes. Davies mewn i'r cwrt bach. Davies. O, yn dod o hyd i Hughes! Mae Cascade yn gyfartal tocyn i'r egwyl. Chwarae gwych gan Abi Davies. Y naill ffordd a'r llall ac yn cadw i phen i ddod o hyd i Holly Hughes. Hughes yr arwydd. Nag e gornel at y postyn cynta. Morton. Yn ôl i Hughes. Ail gyfle. O, yn curo am ddiffynwr. Holly Hughes. Amser i roed y croesiad i mewn i Sophie Hamer sy'n rhoi Cascade ar y blaen. A tybedau dyna'r gol i roi'r fuddigoliaeth gyntaf erioed yn y Gynghrair i'r tîm o Gaerffili. Roedd yn wych. Mae'r tywydd yn hyfryd. Roedd yn merched eisiau chwarae yn dda heddiw i profi pwynt a dyna beth wneith ni, dwi'n meddwl. Mae'n neis i sgorio yn y Gynghrair. Tymor gyntaf fi'n chwarae i menywod a mae'n neis i dechrau bant yn sgorio. I gobeithio cael ymlaen y tymor fel ein bod ni wedi dechrau heddiw. Mae'r gemau hyn, dyn nhw ddim yn hawdd, mae angen ymladd am bob pwynt. Ac ar y funud, ni yn gwella, ni'n ymarfer bob wythnos a mae'r merched yn gwella, ond i tymor bach yn fring heddi yn erbyn Cascade. Today, I was happy with the way that they were playing. There's still some things to work on areas that need developing, but I didn't panic at 1-0 down. I knew that we had the legs to get in behind them on the counter-attack, and I was confident that the girls could do it if they believed in themselves.